बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जफ़र इकबाल उर्दू अकेडमी जनरल नॉलेज पर्चा नंबर 4 सेकंड हाफ क्वेश्चन नंबर 51 आई एम श्योर आई हैव मेट योर ब्रदर बिफोर here before is C option adverb. Question number 52 what is the light pen? Light pen is an optical input device. B option. Question number 53 what is the meaning of idiom a turncoat? Turncoat idiom का मतलब है ट्रेटर. डी ऑप्शन यानी गद्दार. क्वेश्चन नंबर 54 द एंटोनिम ऑफ क्लाइमैक्स. क्लाइमैक्स का मुतजाद है सी बॉटम. क्वेश्चन नंबर 55 द एंटोनिम ऑफ मीगर. मीगर का मुतजाद है डी ऑप्शन लार्ज. क्वेश्चन नंबर 56 फाइंड द मिसिंग टर्म 16, 24, 36 and 54. B option 36. Question number 57 I work from 9 a.m. till 8 p.m. Till is which part of speech? B preposition. Question number 58 change wise whom did the rich help? B option whom the rich was helped. Question number 59 change wise he is writing a book. A book is being written by him. Question number 60 change narration he said I have a new car. B option he said that he had a new car. Question number 61 which of the following are not the sides of a right angle triangles? A option 9 centimeter, 5 centimeter and 7 centimeter. Question number 62 solve bracket under root 2 minus 1 under root 2 bracket whole square is equal to 1 by 2. B option. Question number 63 solve under root 64 plus 3 is equal to D option 7. Question number 64 3.275 is equal to 3 whole 11 by 40. B option. Question number 65 choose the correct meaning of the idiom to add fuel to the fire. C option make things worse. Question number 66 which of the following is not a page view? A option landscape. Question number 67 which Pakistani poet got Lenin Prize? B option Faiz Ahmad Faiz. Question number 68 the antonym of ambiguous is A option clarity. Question number 69 he dashed his work before my father arrived. C option had finished. Question number 70 the another word for pros and cons is A option for and against. Question number 71 slow and steady wins the race. B option. Question number 72 change narration he said that I might achieve my goals. He said may you achieve your goals. Question number 73 dash was the first to develop the binomial theorem. B option Umar Khayyam. Question number 74 change narration he said by God I am not guilty. A option he said that by God he was not guilty. Question number 75 who is the current chief of air staff? B option Zahir Ahmed Babar. Question number 76 the sum of ages of father and son is 50 years. If 10 years ago the father age was 9 times the age of his son, then the present age of the father is B option 37 years. Question number 77 what is the LCM of 6th and 7th term in AN is equal to 3n plus 2? B option 460. Question number 78 what is the value of compound interest after in years? B option. Question number 79 Robert Bunsen invented. A option Bunsen burner. Question number 80 what is the alternative computer jargon for bug? D option glitch. Question number 81 how many states are there in United States of America? C option 50. Question number 82 a place where leather is tanned is called A option tannery. Question number 83 Hazrat Ibrahim alayhi salam was born in B option Iraq. Question number 84 in which prophet era Firaun was king? Hazrat Musa alayhi salam. Question number 85 in 1956 DNA polymerase was discovered from the cell of A option E. coli. क्वेश्चन नंबर 86 किस गज़वा में अल्लाह ने मुसलमानों पर नींद तारी की और बारिश के जरिए मदद की? ए ऑप्शन गज़वा बदर. क्वेश्चन नंबर 87 तौरात किस मजहब की किताब है? यहूदियत की. क्वेश्चन नंबर 88 जादू और मोजज़ात में फ़र्क बताने के लिए कौन भेजे गए? हारूत और मारूत फरिश्ते.
کوشچن نمبر 89 حدیث کی روشنی میں ہمسایوں سے اچھے تعلقات کس چیز کی نشانی ہے؟ ایمان کی نشانی ہے۔ کوشچن نمبر 90 حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کروانا فضیلت ثابت کرتا ہے تمام مخلوقات پر۔ کوشچن نمبر 91 دین سے پھر جانے والے کو کیا کہتے ہیں؟ مرتد۔ کوشچن نمبر 92 ناول اطالوی زبان کا لفظ ہے۔ کوشچن نمبر 93 ضرب المثل ہے ناچ نہ جانے آنگن ٹیڑھا۔ کوشچن نمبر 94 دیار عشق میں اپنا مقام پیدا کر علامہ اقبال کا مصرع ہے۔ کوشچن نمبر 95 اسد اللہ خاں کا لقب کیا تھا؟ اے آپشن غالب۔ کوشچن نمبر 96 خطوط کا امام مرزا غالب کو کہا جاتا ہے۔ کوشچن نمبر 97 زمیندار اخبار مولانا ظفر علی خان نے جاری کیا۔ کوشچن نمبر 98 نظم آدمی نامہ نذیر اکبر آبادی نے لکھی۔ کوشچن نمبر 99 گرامر کی روح سے مسجد اس میں ظرف مکاں ہے۔ کوشچن نمبر 100 مرزا ظاہر دار بیگ کا کردار ڈیپٹی نذیر احمد کا تخلیق کرتا ہے۔